الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай чохь, пачхьалкх чохь долуш долу хьал дуьйцуш дара. И тахана вай селхана дӀадолийна долу къамел дӀа чекхдоккхур ду. Иза, и, масалан, цхьа хӀума дина, цхьа преступление шайна тӀеоьжна, болуш болу нах къайлабаьхча, уьш къайлабахар, уьш дӀалечбар, уьш дӀалечкъошчунна хӀун дан йиш ю, иза дуьйцур ду вай тахана. То есть и преступление скрывать деш берш буй, гӀо ца деш, цу тӀехь иза раскрытие гӀо ца деш, и нах гучубаха гӀо ца деш, лачкъийна долу ахча хьаарадаккха, хьагучудаккха гӀо ца деш болу нах, церан хьал дуьйцур ду вай. ТӀаккха иза, масалан, хуьлийла иза, масалан, и цо къайлавоккхуш волу саг, мухьариб олу цунах, иза вай дийцина разбойник хуьлийла иза, я хӀума лачкъийна воьдучу саг хуьлийла иза, я саг вийна саг хуьлийла иза, мухьдис олу цунах Ӏарбу маттахь. Мухьдиса иза цхьа хӀума динарг ву-кх иза. Преступник ала мегар ду-кх цунах. Одним словом, цхьа хӀума динарг ву-кх иза. Цхьа доза хадийнарг ву иза. Иза, масалан, я Делан хьакъ хуьлийла цунна тӀедоьжнарг, я нехан хьакъ хуьлийла цунна тӀедоьжнарг, башхалла а яц. Иза гучуваккха везаш ву. Иза гучуваккха везаш ву, иза къайлаваккха йиш йолуш вац. ТӀаккха иза къайлавоккхуш волу сага уже цуьнца декъе воьдуш хуьлуш ву, и Делан неӀалт кӀел воьдуш ву иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахийна иза. Муслим чохь деана долу хьадиса Ӏело дийцина долу: «لعن الله من أحدث حدثا أو آوى محدثا», аьлла. Хьалха хьахдира хьадис, Делан неӀалт хуьлийла нахана юкъа маьршо йохош, белхаш лелочарна, уьш къайлабохучарна аьлла. Уьш къайлабохучарна аьлла. И цундела оцу накъостина, масалан, тахана вайна хиъна-кх, хӀара цхьа хьайнех ву, цхьа къайлаваьккхина цо. Я цхьа ахча къайладаьккхина ду, масалан, банкера лачкъийна вогӀуш, амма ахча яр волчу ваӀда диллина, окхуьнга дӀадилла аьлла, дӀавахана-кх важа, масалан. Иза хиъна-кх вайна. Иза и хьа а вала, цуьнга и гучудаккха олу цуьнга. Гучудаккха олу цо, гучу ца доккхахь, и ду Делан Элчанна догӀу, цигахь жуьгтичун динарг вай дийцира-кх вай. Гучудаккха олу цуьнга, гучу ца доккхахь, чу вуллу вай, чу ца вилла, чу виллча гӀо ца хилахь, цхьазза, шозза олу цуьнга ца аьлча, гӀуллакх ца хилахь, тоха йиш ю цунна. То есть оцу сагина ницкъ бан йиш ю, иза, и саг гучуваккхалц, то есть и дӀалачкъийна волу цо, дӀалачкъийна волу саг гучуваккхалц, я, даже дӀалачкъийна вацахь цо, мичахь ву хьааллалц даже. Цунна мичахь ву хаахь, масалан. ТӀаккха я и накъостана, вай ма-аллари, то есть цунна тӀехьа таӀзар дан йиш ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахьа, Зубайриг ма-аллари, вали, хьажа цуьнгара, хьадаккха цуьнгара, иза мичахь ду, хьаала, ала цуьнга аьлла. Цо, Зубайр са ваха а вахана, оцу жуьгтичунна ницкъ бина цо. ТӀаккха и жуьгти Делан Элчанна муьтӀахь хиллачарах уже, то есть и жуьгти ма вара иза ала йиш ю цхьаболчара, Ӏеламнаха жоп муха ло цунах, и жуьгти хиллехь а Делан Элчанна жизьят хьалучарах хилла и накъост. То есть уже етта йиш йолчарах ца хилла иза, по идее. То есть уже как бы маьршо яьккхина волу жуьгтех хилла иза. И цундела иза волушехьа Делан Элчано цуьнгахьа уликаш юй, то есть цунах уже подозрение ма хиллехьа, и цунна и ахча мичахь дуй хаа ма хиънехьа, цо иза, масалан, хьадаккхийтинарг цуьнга, хьадийцийтинарг цуьнга иза. ТӀаккха, амма вай дуьйцуш долу хӀума и бакъонна тӀехь дерг ду шуна. То есть и сагга цхьа на самом деле цхьа дан а дина, хьарам хӀума а дина. То есть цо хьадеккхина долу ахча, цунна шен ахча дац цо юхадеккхинарг. То есть хьарам ахча ду цо, то есть нехан хьакъ ду цо хьадеккхинарг. И именно и вай дуьйцуш долу хьал, именно цо цхьа, на самом деле цо преступление йина. Амма шен цхьа хьакъ юхадерзо а вахана, цхьа хьакъ юхадерзо а вахана, иза дӀалечкъолехьа, иза уже цунна гучуваккха йиш яц, наоборот. То есть иза скрыто везаш ву иза. ХӀунда аьлча, «وتعاونوا على البر والتقوى» ма боху вай Дала. Дикачу хӀуманна тӀехь вовшах накъосталла де, Делах кхерар тӀехь вовшах накъосталла де, амма къа латадарий, боьхаллий тӀехь накъосталла ма де боху. И цунах ахь, масалан, иза хьакъ доцуш иза ахь дӀалохьа, хьакъ доцуш иза ахь дӀалохьа, например, тахана керста пачхьалкхашкахь, масалан, цхьа бусулба саг ву, и бусулба саг, масалан, цо цхьа керста саг вийна-кх цо, масалан, на самом деле заслуженно цхьа вийна-кх цо, например, Буданов вийна-кх цо вахана. Иза ахь тахана ваха а вахана, иза датта вахьа, или, масалан, цхьаммо иза датта вахьа, иза дац шуна дуьйцуш дерг. Цунах вай дуьйцу дерг бакъонна тӀехьа, то есть и заслуженный преступник вуй, иза къайлаваккхар. Амма цхьа, масалан, шен хьакъ юхадерзадо вахана, я, масалан, цхьа чӀиран цхьа саг вийна цо, масалан, шен да вийнарг юхавийна цо, масалан, и так далее. Иштта долуш долу хьал, то есть шен бакъо йоцуш цо, масалан, преступление йинехь, иза къайлаваккхар ду шуна вай дуьйцу дерг, иза гучуваккха веза, иза гучувоккхуш вацахь, цунна а таӀзар дан йиш ю аьлла. Амма цо заслуженно цо и динехь, например, цхьа хӀума ду-кх цо, шен ахча юхадеккхина-кх цо, масалан. ХӀинца, масалан, паччахьо цуьнгара ахча хьадеккхина, масалан, боху вай. И цо ваха а вахана, казначуьра юхадеккхина-кх цо, иза ницкъаца деккхинийла цо, лачкъийна деккхинийла цо иза, масалан. Казначуьра юхадерзина цо шен ахча. И саг вац шуна вуьйцург. Иза цо шен хьакъ юхадерзина. И хьакъ юхадерзина, и саг гучуваккха йиш йолуш вац хьо, наоборот. Хила йиш йолуш ма ду цхьа йолу меттигашкахь, масалан, паччахь зуламе ву. Например, нах бойуш ву по беспределу. И цо, оцу сагана, масалан, яра, хӀинца маж лелош вара аьлла, окхунна тӀаьхьабевлла-кх, например. Хилийта бусалба пачхьалкхехь. Я, масалан, суннит ву аьлла, масалан, яра ахьлу сунна аьлла, ву аьлла, кхунна тӀаьхьабевлла, тӀаккха Ӏазадатто йиш ма яций, хьан мел чӀогӀа шариатский пачхьалкх елахь а. ХӀунда аьлча зулам хила йиш йолуш ду пачхьалкхехь. ТӀаккха зулманца иза лоьхуш валахь, то есть паччахьан зулманца иза лоьхуш валахь, иза дӀавала йиш яц вай. ТӀаккха цундела иза къайлаваккха дезаш ду вай, наоборот. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьахдина иза: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», аьлла цо. То есть Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, хьайн вешан гӀо делахь, и хьайн ваша зуламхо валахь, я цунна зулам деш далахь аьлла. Шинна агӀора цунна гӀо делахь аьлла. Цара аьлла: «Я РасулаллахӀ, и, масалан, цхьанний тӀе зулам тӀедоьжжехь, и, масалан, цхьанний тӀе зулам тӀедоьжжехь, цунна-м гӀо дийр дара оха. Амма зуламхочунна гӀо хӀунда деш ду оха?» аьлча, муха дийр ду оха цунна гӀо аьлча, Делан Элчано, цуьнга и зулам ма дайта аьлла цо. Иза ду шуна цунна гӀо дар аьлла. И цундела цо, масалан, цхьа тур хьалаайдинехь, и тур цуьнгара хьадоккху ахь, например, ахь хьайн вешина гӀо дина хуьлу хьо. И зуламхо валахь а, но ахь цунна гӀо дина, цуьнга и зулам ца дайтарна, то есть ахь сацвина. И цундела иштта а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна юкъа вахьдиллина ду иза, то есть вай вежаралла вайна юкъа вахьдиллина ду, и вай иза дӀадахьа дезаш ду, то есть вай дикачу хӀуманна тӀехь гӀо дан дезаш ду вай, нусрат олу цунах, гӀо даккха дезаш ду вай, амма вон долуш долу хӀуманна тӀехь и сацадо дезаш ду вай. И сацадеш, даже вай зулам сацадича ахь, масалан, цхьанний деш долу зулам сацадахь а ахь цунна гӀо дина лоруш ду, оцу хьайн бусалба вешан. И цундела Делан Элчано дина долу весеташ юкъахь а, Бара ибн Ӏазибс даладо иза, Делан Элчано шайна амар дина долу хӀуманаш юкъахь дара, и цомгушчунна зерат дарий, тезет вахарий, тӀаккха хьорчам тоьхначун Дала къинхетам бойла хьох аларий, тӀаккха дуй биъначун и дуй кхочушбарий, тӀаккха цхьаммо кхайкхича цунна жоп даларий, то есть йоӀаме кхайкхича, я, масалан, зуда ялоче кхайкхича цунна жоп даларий, и тӀаьххьара дерг «ونصر المظلوم», то есть зулам тӀедоьжна волу сагана гӀо дарий аьлла. И цундела вай зулам тӀедоьжнехь, цхьанне и зулам кӀел ваханехь, цунна гӀо дан дезаш ду вай. Иза вайна атта хета дезаш дац иза. Вай сагатдан дезаш ду цунна, и вай хӀуъа дина иза кӀелхьарваккха везаш ву. Иза или къайлавоккху вай иза, вай кӀелхьарваккха аьтту бацахь, я кӀелхьарвоккху вай иза. Вай, масалан, вай хьоле хьаьжжина дуй. Ткъа цундела иза вайна тӀехь долуш долу ваджиб ду. И тӀаккха вай элира, масалан, цо илла-билла цо иза хьавуьйцуш вацахь, мичахь ву ца алахь, масалан, и зуламхо, и цо иза вай чу вуллу вай, цунна етта вай, хӀуъа дина а цуьнгара иза хьадаккха хьовсу вай. ТӀаккха иза, масалан, и цхьа бехк боцуш наказание ю мотт мега иза цхьаболчарна, то есть цунна хӀун бехк бу иза цунна хаар аьлла. ТӀаккха иза цо шена тӀехь долуш долу ваджиб кхочуш ца дина цо. И ваджиб кхочуш ца дарна цунна еш таӀзир ю иза. То есть гӀуда ду цунна и тухуш дерг цхьа. Делан хьукм дац цу хьокъехь деана. Амма иза цунна муха оцунах, и цхьаболчара олу, масалан, цхьаммо латийна долу къа, за него же не наказывают другого человека. И та цунах Дала Къуръан чохь ма аьллий: «ولا تزر وازرة وزر أخرى», аьлла. Цхьаммо къа латийча вукхунна тӀе ма хьежа деза аьлла. Ткъа цундела и Делан Элчан хьадискахь а деана иза. Цхьаммо цхьаъ динера аьлла, вукхунна тӀе ма дожаделаш аьлла. ХӀо вай цӀахь муха лелаш ду? ЧӀир екъа вахача, масалан, да велла дӀаваьлча, цунна кӀант воькху, масалан. Цунна вийш йолуш ма вац иза, цо цунна цхьа а чӀир яц, цунна цхьа а ма дина а дац. Цунна родера муьлхха саг вей дӀаваккха-кх вай, цхьа до того боьхалла яьржина цӀахь, джахилия ю-кх инзаре. О, даже через три-четыре поколения. и чӀир ю шайн тӀехь бохуш лаьтташ, иза дагахь даьлла, цул тӀаьхьа тугӀе цхьа вообще невинный саг шен берах зуда а юьтуш, бераш а дуьтуш, тугӀе саг воь. И цунаха иза вайна хьарам дина хӀума ду, и цундела цхьаммо цхьа преступление йинера аьлла, кхечунна, то есть кхин верг хьийзо йиш яц вай цунах. Вайн тӀагӀутский пачхьалкхашкахь лелош чӀогӀа даьржина ду иза, и, масалан, цхьаммо доьзалчуьра цхьаъ, масалан, вала ма ваьллехьа, я цо цхьаъ дан ма диннехьа, цунна доьзал махкара бохуш, уьш хьийзош, зударий дӀабуьгуш, боьрша нах дӀабуьгуш, шайга далаш дерг доккху цара дуй, иза фараонний политика ю иза. Фараонний государственный политика ю иза. Иза тахана тӀагӀутчина, иза полезно ма карийнехь тахана, иза леладан буьйлабелла уьш нахана тӀехь. ТӀаккха сий тӀе кхуьйду, гергарчарна тӀе кхуьйду, и цунаха иза шариӀат тӀехьа цхьанна агӀора къобалдеш хӀума дац иза. Амма яра вай хӀинца дуьйцуш долу хӀума, иза цунах оцу преступниках хьакхалаш хӀума ду иза. То есть хьо тахана, хьо цунна цхьа декъе веанча санна хуьлуш вай элира-кх, масалан, жамаӀат ахь прикрывать еш хилахь, то есть я цхьа преступникаш ахь прикрывать еш хилахьа, я уьш, масалан, царна болх атта а беш, нахигара цхьа, наханий царна юкъахь цхьа маслахьаташ деш, бобуш болу нах цаьрца декъа боьлхуш болу. Иштта цхьа мелла дакъа ду яра. Дакъа ду окхо ша цуьнан царна цхьа участие ца йинехь а, но иза дукхачу хьолахьа муха хуьлуш хилла. До вай цӀахь дукха цхьа лелаш, цхьа къонахаллий, цхьа доьналлий, цхьа дош даларий бохуш, цхьа хӀуманаш хьалха царна юкъахь хила ма хиллий уьш. Например, цара тӀе а веана, масалан, цхьаммо боху гӀо де, масалан, суна. ГӀо де, со вен гӀерташ нах бу аьлла. ГӀо дийр ду дера, олий, вукхара тӀелоцу иза. ТӀелаьцча цара и шайн дош доха ца дархьама, и шаьш тӀелаьцна долу хӀума цу тӀехь чекхбовлархьама, иза Делан динан дуьхьал догӀуш делахь, мичча хӀуманна дуьхьал догӀуш делахь, уьш тӀехь чекхбовлуш хилла-кх уьш цуьнца. То есть цара иза даттавеш ца хилла, кхидерг хилла. И цу хӀуманаха вай предостерегать деш деана хӀума ду. Цундела дино ша мел йолу джахилия дӀакъовла езаш ю нехан. Мел йолу и дин дуьхьал догӀуш долу любой даже понятиш даже цхьа нахана юкъахь чӀогӀа хеташ уьш елехь а, дин дуьхьал иза йогӀуш елехь а, Делан доцу цо хедош делахь, иза полностью дӀакъовла дезаш ду вай. И цундела, например, и нах, и цхьаверг, масалан, цхьа юрт воху хӀинца вай уровнехь дийцича. Раз аьлла, вай юрт ван а вена, цо олу гӀо де шена, масалан, догӀу хьайнех дерг, вукху юьртара нах ша вен гӀерташ бу олий. И вай тӀелоцу-кх иза. И тӀелоций, вай оцу юьртара царна тӀом дӀакхайкхабо-кх вай, да, тӀом дӀакхайкхабо, вайна юкъахь доккха мостагӀалла лела, чучча боьлху, кхидерг хуьлу, цӀий Ӏанада а мега. И нахана юкъахь массо а лелаш хилла иза. И цундела, например, именно и вай юьрта хӀунда вена и саг, вайн цунна хаьа, и дӀогийра юьрта вайна ца езий. И цундела ша примерно тӀелоцур ву-кх аьлла веана иза кхузахь. Цундела Дала Къуръан чохь хӀун аьлла: «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى», аьлла Дала. И шу бакъонах туххани юха ма тохийла боху, шуна цхьа нах ца безар аьлла, бакъонах юха ма тохийла шу цу хӀумано боху Дала. «اعدلوا» бах, бакъонна тӀехь чекхдовлийла шу, «هو أقرب للتقوى», и Делах кхерарна мелла а гергахь ду шуна иза. Цундела и цхьа нах ца безар аьлла, вай Делан хьукман дуьхьал довла йиш йолуш дац вай. Я, масалан, Делан дин дицдала йиш йолуш дац вай. И цунаха вай, и нахана юкъа хьалха а лелла, уьш хӀинца а лелаш ду и хӀуманаш. И цундела вай лардала деза цу хӀуманах. И цундела Ӏеламнахана юкъахьа цхьа къовсам бац. ХӀинца вай тахана дийцина долу хӀуманна тӀехь Ӏеламнахана юкъахь цхьа къовсам бац, и саг наказать ван йиш йолуш ву аьлла. То есть и преступникаш къайлабохуш волу саг наказать ван йиш йолуш ву аьлла. ХӀунда аьлча цо Делан хьадд, Дала Къуръан чохь хӀоттийна долу хьакъ дӀакхачийта вац иза. И сецош верг иза ву. Масалан, Дала уьш, хӀинца хӀума лечкъинарш, я, масалан, нах байинарш, я кхидерг динарш, масалан, уьш наказать бе бо определённо, цо уьш, и чекхдалийта дац-кх цо. Чекхдалийта дац цо иза, и цо, масалан, нахана нехан хьакъ дӀакхачийта дац цо, масалан, цара лачкъийнарг ахча далехьа, нехан ахча юхадерзош дац цу саго. То есть цунна тӀехула лаьтташ ду-кх иза. Цундела и Делан дин цо приостановить дина дела, Делан шариӀат цо сецош долу дела, Дала и бакъо елла вайна тахана. ТӀаккха цо боху, Ибн Таймияс олу шен жайни чохьа, иштта долу хӀуманаш дуккха а легга боху цо, тӀаккха авторитеташ болуш болу нахигара дуккха а легга и хӀуманаш боху. Даже вай пачхьалкхана инзаре зе дахьаш, хӀуманаш хилла боху, именно оцу и авторитет йолуш йолу хӀуманаш, я цхьа и шайн цхьа дош ду бохуш, цхьа, и оцу хӀуманашна тӀело, то джахилия ю-кх иза. Иза невеждина тӀело, дукха хӀуманаш, даже пачхьалкхан зе хуьлуш, дӀо монголший, уьш чубахкар, масалан, атрокаш, монголш уьш чубахкара бахьана даже, оцу цхьаболчу наха лелийна долу хӀуманаш тӀело ду олу Ибн Таймияс. ХӀунда аьлча цара цхьа беспредельно, цхьа монголш, цхьа на границе цхьа бойуш хилла боху цхьана тобано. ТӀаккха, ну, цхьа беспредел лелош хилла цара. ТӀаккха и цхьа доза ца ларвеш, беспредел лелош хилла, иза уже ненависть йоккхуш, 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 йоккха а хилла, уже всё, короче, именно направить, именно против мусульман направить бина цара и эскар. А в итоге цунах хӀун хилла, в итоге цунах хӀун хилла, цунах боккха тӀом баьлла, цунах инзаре цӀий Ӏаьнна, цунах пачхьалкх просто, да, цара расшатать йина цара, бусулба пачхьалкх. И цунах иштта долу хӀума, то есть Делан дозанаш цо хедош хилча, иза сацо дезаш ду пачхьалкхехь. И иштта долу, даже цхьаболу простой нах буй, именно цхьа фитначиш буй, цара лелош долу хӀума сацо деза, хӀунда аьлча цунах юха тӀаьхьалонна пачхьалкхана доккха зе дала мега цунах. И цундела Ӏелимаш наха хьехош ду иза. И тӀаккха тахана вайна, вайн тӀехь дерг хӀун ду, масалан, тахана хьоьга цхьаммо гӀо доьхахьа, хьоьга цхьаммо гӀо доьхахьа, иза мила ву хьажа веза хьо. То есть иза талла деза боху Ӏелимаш наха. Иза талла деза, и, например, цо шена зулам ду деш, ша вуьйш ву аьлла вогӀур ма вуй хьуна иза, ша золим ву аьлла ца Ӏа вогӀур ма ваций, ша зуламхо ву аьлла ца Ӏа вогӀур вац. Цундела Дала талла деза иза аьлла, вайн билгал дина иза. Дала Къуръан чохь мунафикъашна сифаташ хьахочу хенахь хьахдина иза, уьш хьан тӀебогӀучу хенахь, «ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا», боху Дала. И цхьаболчу наха деш долу къамел хазахета хьуна, церан вид хазахета хьуна, и мунафикъаш буьйцучу хенахь. ТӀаккха и дуйнаш ду цо ша чӀогӀа ву бохуш дуй. ТӀаккха, амма Дела уггар боьха волчарах мостагӀа ву иза боху Дала. И цунах, и цхьаболу нах ша хьуна тӀебаьхкича, они могут показаться красиво. То есть хаза а хилийта мега уьш тӀехьаьжча, цхьа къонахчух тера хета а мега, иза кхидерг хила мега. Но это не разрешает тебе не выслушивать вторую сторону. И ахьа, масалан, и хӀинца хьан тӀе веана, иза леха, лохуш веана волу саго хӀун боху хьажа веза хьо по-любому. Хьайн дуй, хьайн чувствош мел долу хӀума кисан диллина, цо хӀун боху хьажа веза хьо. На самом деле, мукъала ахь прикрывать веш хьоьга боьха саг хила ма мегий. ТӀаккха цундела ахьа ла а ца дугӀуш дан йиш яц иза. Ла а ца дугӀуш дан йиш яц. И зуламхо валехьа, и зуламхо валехьа дӀалур ву ахь иза, иза вацахьа прикрыть вийр ву ахь иза. Амма, например, хӀинца даже иштта а хила йиш ю, хӀинца цхьа шина тобанна юкъахь дов даьлла, цхьа доккха шина тобанна юкъахь дов даьлча, и царна юкъахьа бехке мила ву билгал дацахь, масалан, цхьа шина юьрта юкъе тӀом баьлла, масалан, шина юьрта юкъе уже цхьа фитан даьлла, цхьа боккха пал бу царна юкъахь дӀабоьдуш, цхьа царна юкъахьа мила ву бехке къаьсташ дацахьа, иштта меттехьа ма уже вай царна юкъахь барт бан хьовса дезаш ду вай. То есть, хӀинцалц вай йийцинарг цхьаъ явно бехке вуй хууш хьал ду, и цигахь цхьаъ барт бац, цхьаъ хӀума яц. Амма шиъ, масалан, шиъ гӀовша чучу бахана, царна юкъахь мила ву бехке, мила вац къаьсташ дацахьа, эцу меттехь вай Дала Къуръан чохь аьлла долу аят далор ду: «وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما», аьлла. И шина тобанна, бусалбачу наха шина тобанна юкъахь цхьа дов даьллехьа, царна юкъахьа барт бе аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀаккха и цхьаъ царах юхайолуш яцахьа, то есть юхайоьрзуш яцахьа, и юхайоьрзуш йоцучун царний тӀом бе аьлла. То есть юхаяла ца кхечарг ю, цуьнан царний тӀом бе аьлла. «فإن فاءت فأصلحوا», амма юхаялахьа, сацахьа, тӀом бачийра сацахьа, юха а тӀаккха царна юкъахь маслахьат дан хьовса аьлла Дала, нийсонца, бакъонца, Аллахьна дукха беза шуна нийсо нахана юкъахь лелош болу нах аьлла. И цундела вай йоккха Ӏалашо, вай коьрта Ӏалашо, иза нахана юкъахь нийсо дӀахӀоттор ду. И муьлххачу агӀор миччахь иза гучудолуш делахь а, нийсо вай дӀахӀотто дезаш ду, хӀунда аьлча Дала: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم», бо Дала Къуръан чохьа, баккъала а хила ма-беззара болуш болу вежарий бусалба нах бу шуна, бо Дала. То есть дас-нанас винарг ву ца боху Дала хьан ваша. Хьан ваша баккъала а хила ма-безза болуш болу вежарий уьш ша бусалба нах бу шуна, бо Дала. То есть бусалба сага хьуна карвинехьа, иза ву хьуна хьан ваша, бо Дала. Хьуна хьан нанас дена винарг хила везаш вац ваша, иза Делан мостагӀа валахь а тахана, хьан нанас дена вина хилчхьана вайна ваша хета иза. ХӀан-хӀа, хьан ваша, хьан ваша хьан дин тӀехь верг ву, хьоьца цхьаьна дика а, вон а, мерза а, къаьхьа а доькъур дерг ву. Иза ву ваша, бакъволу а волуш волу ваша. Тахана хьуна цхьа хало тӀе ма кхаьччахь, къаьста а къаьста, хьан бакъволу а волуш волу ваша мила ву, мила вац. Тахана хьан нанас дена вина волу ваша ву, кхера а лай, букъ туху хьох, амма хьан Делан некъа тӀехь хьоьца цхьаьна къахьоьгуш хила болу вежарша, тахана хьо дика, дийнахь а, буьйсанна а хьо виц ца лаш, хьуна гӀо дан гӀерташ, хьуна ахча кхета гӀерташ, хьо кӀелхьарваккха гӀерташ къахьоьгу цара. Оцу меттехь гучудолу иза бакъволу а, Дала дийцина долу вежаралла дуй. И цундела вайна коьрта йолу Ӏалашо хӀун ю, вайна юкъахь нийсо дӀагӀоттар ду. И нийсо дӀа ца гӀоттало, и цхьадолу хӀуманаш ца лелийча вай тахана ца довла. ТӀаккха и нийсо дӀагӀоттарх а цхьа доккха, цхьа йоккха неӀ, иза нахана юкъа вежаралла дар ду, то есть вежаралла чӀагӀдар ду, царна юкъахь маслахьат дар ду. И Дала Къуръан чохь чӀогӀа дийцина ду, и нахана юкъахь маслахьат дар дуй. Амма маслахьат ца деш, то есть хьо хьайн къоман тӀе а гӀуьттуш, хьайн къоманах дозалла деш, хьайн юьртанах дозалла деш, хьайн тайпанах дозалла деш хьо тахана лелча, хьо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцинчарах хир ву. ХӀунда аьлча и именно оцу хӀуманша нах юхатухуш бу и бакъо дӀакхачийтарах. ХӀунда аьлча тахана хьайн тайпанах саг хьуна тӀевеача, иза кӀелхьарваккха лаьа хьуна, цунна гӀо дан лаьа хьуна, масалан. ТӀаккха я хьайн юьртара хуьлийла хьан иза. Башхалла яц иза. Я хьайн къоманах хуьлийла хьан иза, хьо арахь цхьанхьа Ӏаш валахь. Амма хьуна, если хьан дино хьо сацош вацахь, и цу хӀуманаш чӀогӀа нахана юкъахь болх беш хилла. Даже Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна а волуш, Дела цуьнан накъосташна юкъахь волуш, цунна хьалха бехаш боллушехь дов даьлла-кх церан: «Я лал мухӀаджирин, я лал ансар», аьлла мохь тоьхна. «Ой, мухӀаджирш, тӀегӀотта суна», аьлла, цхьаммо мохь тоьхна, вукхо: «Ансарш, я ансарш, тӀегӀотта шайна», аьлла. Ши мухӀаджири, ансари дов даьлла хилла цигахь. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла цаьрга: «Аби даъвал джахилийя, ва ана байна азхӀурикум», аьлла-кх цо. ХӀун даъва джахили, джахилиятиг кхойкхуш бу шу, аьлла-кх цо, ша шуна юкъахь воллушехь, аьлла Делан Элча чӀогӀа оьгӀаз бахана царна. И Делан Элчано и даъва джахилийя ю аьлла иза. И къомах дозалла дарий, шен тайпанах дозалла дарий, шен там юьртан дозалла дарий, уьш цхьаболчара, даже вежарий бу бохучара чӀогӀа леладо и хӀуманаш. Ша замечать ца деш. Цхьа шен юьрт заставке гӀиттош, шен цхьа тӀе дӀаязйина, цхьа шен цӀий йолуш, юьрт йолуш. Я, масалан, цхьа тайпа хьалаайда гӀерташ, и дозалла дан гӀерташ, и цхьанхьа хьаладетташ, и цхьанхьа заставке гӀиттош. И хӀуманаш, на самом деле, ларвала везаш хӀуманаш ду уьш, хьан дог талхош хӀуманаш ду уьш. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏасабийя олу цунах, Ӏасабийя боху, и цхьа национализм ю, и национализми, и хӀума, и джахилийя олуш хилла цо цунах. Джахилийя, то есть дин далале хьалха лелла долу хӀуманаш ду джахилийя боху Ӏарбу маттахь, дин далале цул хьалха лелаш хилла долу, дин дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш ду. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, и шайн Ӏасабият, шайн национализман тӀехула, хьайн ваша, то есть хьайн тайпанах волуш волу ваша харц вуй хуушехь, цунна тӀе муха гӀуттур ву хьо, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела и хьо хьан тайпанах волу ваша бакъонан тӀехь валахь, цунна тӀегӀоттар цхьа а проблема яц. Кхечу хьадискахь ма-дарра, шу шайн вежаршна, шайн тайпана тӀегӀоттар хӀумма а дац шуна, цара латош дерг къа дацахь аьлла. То есть цара латийнарг къа дацахь, уьш шайн бакъонан тӀехь балехь, цунна тӀегӀоттар цхьа а хӀума дац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела шайна цхьаммо цхьа къамел дан, шен тайпа дуьйцуш, шен дай буьйцуш, шен къам дуьйцуш, цаьрца царна дозалла деш шайна хезахь, Делан Элчано хӀун аьлла вайна хаьа-кх, олуш товш дацахь а, шайн деца хьайнех динг лаца алалаш цуьнга аьлла Делан Элчано. И алар сов, цо муха аьлла, и хьайнех диниг ма алалаш, шен цӀе йоккхуш дӀаалалаш аьлла Делан Элчано. ЦӀе йоккхуш дӀаалалаш цуьнга, дӀавале хьалаца хьайназа аьлла. И цунаха вай бакъонан тӀехьа, вай и бакъо вай ларош хилча, вай къам дар аьлла, вай тайпа дар аьлла, вай юьрт яр аьлла, вай уьш къайла а ца бохуш, масалан, я харцо тола, вай иштта дӀадолалахьа, и телхуш дӀадоьду иза. Телхуш дӀадоьду, цул тӀаьхьа уже эрча долу иза. Цул тӀаьхьа лакха хьал доли, муха оцу юьртдайшка а доли, цигахь уже на больших уровнях даржа долла иза, то есть джахилия яржа йолла нахана юкъахь. Цундела Дала Къуръан чохь цхьанна меттехьа, и, масалан, насаб шайн тайпа дазде, я шайн пачхьалкх, шайн латта дазде, я, масалан, цхьа определённый цхьа нах, кӀай берш, цӀе берш, Ӏаьржа берш, базбе, я цхьа тарикъат язъе аьлла, цхьанна метте хьахдина дац. Вайна Дала массо а хенахь дийцинарг дозалла дар динца а, Делах кхерарца а ду. ТӀаккха Дала вежарий бу баьхнарш бусулба нах бу. ТӀаккха хьо мичара ву, хьо бусулба саг ву хьо. Иза Дала хьуна Ӏамийнарг иза ду. Тахана наха, керста наха, дозанаш, бусулбачу нахана юкъахь дозанаш тоьхна, царна цӀераш тоьхна, яра Миср ю, яра хьайнех ю, яра Алжир ю, яра важа ю, важа Сауди ю аьлла, гӀовшах тоьхна, екъа а екъна, всё. И хӀунда дина цара, хьо вуьсайша шуна, Ӏалашо ю шуна цу тӀехь лаьтташ. Уьш вежарий болчера потихоньку дӀабаха дуй, тахана мисрийцо, саудийцо дов ма даьллехь, шен миччахь хилча а цо хьанна тӀе гӀуттур вайна тахана, ха ма хаьий, иза шечунна тӀе гӀуттур ву иза. И цундела вежарий болчера уьш дӀа а баьхна, царах гражданствош йина, национальностеш йина, уьш бекъна цара. И Дала хьаха ма диний вайна иза, вай хӀун дан кхоьллина иштта Дала? Вай гӀовшах просто бовзийтархьама кхоьллина ду вай. Хьо бакъонна тӀехь, харцонна тӀехь, хьо нохчи ву аьлча, нохчичунна тӀе гӀотта кхоьллина вац хьо иштта. То хьо Дала, хьо просто цӀераш юй шу гӀовшах знакомиться дечу хенахьа, шуна и атта хилийта, и мотт бовзийта, масалан, цӀи хилча, масалан, да, нохчи ван, цунна хӀун мотт хаьа, цунна хӀун мотт бу хаьа хьуна, иза мичара ву хаьа хьуна, примерно меттиг юй, латта ша мичахь ду хаьа хьуна. Оцу хӀуманна дуьхьа дина ду иза Дала шен хьикматца а, амма тахана Делан дозанаш хедде аьлла дина дац хьоьга и латтанаш, даже тахана, например, гӀазкхи ву аьлча, гӀазкхичун царна цабезам хилла, иза мел чӀогӀа бусулба саг валахь, иза цхьа а къа доцуш, цхьа а къинош ца летош, иза бакъволу а муъмин валахь, иза цуьнан царна цабезам хилла тахана, вайна оцу гӀазкхаша вайна тӀелаттина йолу гӀелон тӀехула. Амма Делан Элчанан царна, цуьнан гондахь хилла-кх иштта нах, руми а хилла цуьнан царна, римлян хилла цуьнан царна, перс хилла цуьнан царна, тӀаккха хьабашит хилла цуьнан царна, то есть хьабашера веана эфиоп хилла цуьнан царна. ТӀаккха уьш хилла уьш, уггар безачарах, уггар дац, Делах кхерачарах хилла уьш. Дала Къуръан чохьа церан хьокъехьа: «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا», аьлла, Дала Къуръан чохь царна тӀера бӀаьрг дӀа ма баккхалахь аьлла, дуьненан хазалла Ӏеха а лай, царна тӀера бӀаьрг дӀа ма баккхалахь аьлла оцу нахана тӀера. Цигахь буьйцуш болчу Ӏелам наха уьш бу аьлла, иностранцаш бу, Делан Элчанан гондахь хилла болу. ТӀаккха цундела иза ийман царна ду иза. Ийман дуй хьо Дала сий дой, Дала Къуръан чохьа хьан гӀо-кх хьо дуй, оццул Дала сий дина-кх оцу нехан цара диллина долу ийман тӀехула, уьш миччара балехь, муха а балехь, я цхьаммо зуда ца луш хьийзош ца хилла уьш, я цхьаммо вахтийгӀош ца хилла уьш, губернаторш уьш гӀиттина хьуна цул тӀаьхьа, и так далее. Цундела коьртаниг дин ду вай хила дезаш дерг. Коьртаниг дин ду, Делах кхерар ду. КхидӀа дерг, цул тӀаьхьа дерг уже второстепенно ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.